Si pasáramos Halloween en el mundo mágico, ¿qué dulces regalaríamos? Esta es Weasley's Wizard Wishes, la tienda oficial de los hermanos Weasley en Universal Studios Orlando. Es la misma tienda que aparece en El Misterio del Príncipe y el set original fue tan popular que lo reconstruyeron casi que pieza por pieza para traerlo a la realidad. Aquí venden desde la poción de amor hasta las moscas de Fudge, pasando por grajeas de todos los sabores, pastillas vomitivas y la icónica rana de chocolate. Y de paso toda la tienda tiene como que la personalidad de Freddy George, los colores, humo y así como que el feeling de que en cualquier momento alguna vaina va a explotar. Lo que me parece bravazo es que puedes probar casi todos los dulces que Harry, Ron y Hermione probaron en los libros. Así que si alguna vez te preguntaste cómo sería Halloween versión Hogwarts, esto es lo más cercano, creería. No olvides seguirme que después me pierdes y ya, eso nomás.